2022 William Ruto ndi Gachagua anawina chisankho ku Kenya. Kutambika mademo a GNZ, Vice President amaperekera zida kuti boma ligwe. Kafukufuku anaonetsa kuti Gachagua anachita fanda ya chinyamata kukasokoneza parliament. Udani wake ndi President Ruto unakula. 2024 mu Oktoba anamuchosa pa mpando through impeachment. 2023 ku Argentina, Javier Milei anawina chisankho ngati president. Vice wake Victoria amagwiza ndi opposition ku parliament kuti agwetse boma. She was labeled a traitor mpaka anamubana mu cabinet meeting. Kumayi kuno timaziona Vice President amafuna bwana mwalire kuti atenge boma. Akaona sizi kutheka amakazisa makampu ndi kumanyoza. Akuluakulu pamene timavota sitinawauze kuti adzakhala kazi wa president. Nanga ndi chifukwa chani akutuma anthu kumalimbana ndi first lady. Amusiye Gertrude Mutharika agwire ntchito yake. Iwonso apange zawo. Mesa ndi bungwe kodi ndi chifukwa chani sakutuza masponsa amene amawathandiza. Timafuna tiwatsimikizire kuchita fandi Sylvester Namiwa sikuthandiza chilichonse. Komanso zimene akukhumba kuti epemwa mwalire akachita masewera ziwagwera kwawo. President wa dziko lino up to 2030 ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Sewa Gomo Makibe zikutheka. Liwonde Matawale ukukonzedwa. Karonga Chiweta Road process ili nkati. By September chaka chino ntchito pa ground ikuyamba. Esipe up to Liwonde zikutheka. Mizere ya sugar, madeya, simenti and even mafuta agalimoto kulibe. Inflation is down 21%. Akuluakulu munthawi yachakwera ndege zinasiya kubwera dziko muno chifukwa cha kusowa kwa forex. Ethiopia, Kenya Airlines anachita suspend. South Africa ndi anangotsazikiratu. Kungobwera PM ndege zikungoluka malire ngati akhwangwa. Mu mbiri ya dziko lino palibe president anakweza zinthu pasika kuposa Chakwera. Ndiye ena akuti abwerenso. Kuti adzapange chani munthu omwe amutu ngati amene pomunyadira anyamata ang'ona akunena kuti 6th president of Malawi. This is former president. Lazaro analephera kuvomereza 2019 atauza chisankho. Anachita mademo ndi kupereka corruption ku makoti kumene anena kuti chisankho chibwerezedwezo. Mwachidule analanda boma 2020 linamukanika zaka 5. Amalawi anamuchotsa pa 6 September. Lero ndi former president koma kukana kuvomereza akunena kuti 6th president of Malawi, 6th president wa Mako, president woyamba mu mbiri ya dziko lapansi kunena sona yabodza ku parliament anali Chakwera. Chimanga chimene chimasowa kodi dziko la anthu anjala lingatukwe bwanji. 2001 Bagiri Muluzi anagulisa chimanga ku Nkhokwe ndi kubweza ngongole ku mabanki. Pamene anthu amalira ndi njala iye anali busy kumwaza ndalama ku parliament kuti ayimeso katatu. Pa Chingerezi amene akuti third term. Amalawi amadya zikhawo za ntchire koma iyeyu amamwaza ndalama ku parliament kuti ayime katatu. Same applies ndi Chakwera 2025. He was busy buying mahewu when people were eating chitedze in Machinga. Akuwa kale anasiya mawu. Tambala sunga musiye ntedzo wa mbewu. 2020 pamene machoka APM anasiya forex, mafuta, chimanga, fertilizer timagwa 20,000. Kungobwera Tambala otchedwa Chakwera anajompha mbewu zonse including Sadiki Mira ndi Sausi. Akuluakulu, history is the best teacher.
ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Bakili TV muzikamba za mbuyo. Koma ifeyo zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakili TV.